Diferent al è il câs di chel che si consacre a meditâ su la leç dal Altissim. Al va a cirî la savietât di ducj i vons e al sta daûr a lis profeziis. Al ten cont dai sprocs dai oms innomenâts e al va indentri tes finecis des parabulis. Al cîr il significât platât dai proverbis e al è fin tai enigmis des parabulis. Framieç dai grancj al ufrissarà i siei servizis e si lu viodarà denant dai governants. Al visitarà lis tieris dai popui forescj, par stazâ il ben e il mâl framieç dai oms. I sta a cûr di jevâ a buinore pal Signôr che lu à fat. Denant dal Altissim al fasarà la sô supliche, al vierzarà la sô bocje te preiere, al domandarà perdon pai siei pecjâts. Se al è chest il volê dal Signôr, il Grant, al sarà colmât di spirt di inteligjence, al butarà fûr lis peraulis de sô sapience e te preiere al ringraziarà il Signôr. Al è pront a esibî conseis e cognossince e al riflet su lis robis platadis za imparadis. Al palese la dutrine imparade cul studiâ e si ten in bon de leç dal pat dal Signôr. Tancj a laudaran la sô inteligjence, che no sarà par mai dismenteade. La sô memorie no larà pierdude, e il so non al vivarà par dutis lis etis. I popui a fevelaran de sô sapience, e la assemblee e cjantarà la sô laut. Se al vîf a lunc, al lassarà un non plui cognossût che no altris mil, e se al mûr, ce che al à fat al è avonde. O fevelarai ancjemò des mês riflessions. Jo o soi in colm, tant che la lune plene. Scoltaimi, fîs bogns, e flurît, tant che un rose che nas ad ôr di un riu. Nulît bon, profumât tant che l'incens, e butait fûr flôrs tant che il dì. Alçait la vôs e cjantait insiemi, laudait il Signôr par dutis lis sôs voris. Ricognosseit la grandece dal so non e ringraciailu cu la laut che i compet. Cui cjants dai lavris e cu lis arpis, diseit cussì tal ringraciament: Lis voris dal Signôr a son dutis un spetacul. Dut ce che al comande al rive in puart tal moment just. No si à di dî: ce isal chest? Parcè chel altri? Parcè che ogni robe e sarà doprade tal so moment. Pe sô peraule la aghe si è fermade, tant che un grum. Nancje vierzude la sô bocje si son impoçadis lis aghis. Cuant che lui al ordene, la sô volontât si colme. Nissun nol rive a meti un stralenç a la sô vore di salvece. Lis voris di ogni om a son denant di lui. No si pò platâsi lontan dai siei voi. Lui al vegle dal principi a la fin dal timp. Denant di lui no 'nd è sorpresis. No si à di dî: ce isal chest? Parcè chel altri? Dut al è stât creât seont il so intent. La sô benedizion e cuvierç tant che un flum, e a imbombe la tiere sute tant che un diluvi. La sô rabie e piombarà sui popui, cussì come che a gambiadis lis aghis in salmuerie. Lis sôs stradis a son dretis pai fedêi, ma a son un gredei pai sacrilics. Lis robis buinis a son stadis creadis sul imprin pai bogns. Cussì lis robis tristis pai pecjadôrs. Ce che propit l'om nol po stâ cence al è aghe, fûc, fier, sâl, farine di flôr, lat, mîl, sanc di uve, vueli e manteline. Dutis chestis robis a son un ben pai bogns, ma a deventin tristis pai pecjadôrs. A 'nd è aiars che a son stâts creâts pal svindic, e te lôr viamence a rinfuarcin i lôr flagjei. Cuant che e rive la fin, a discjadenin la violence e a bonin la rabie di chei che ju à fats. Fûc e tampieste, miserie e muart, dutis chestis robis a son stadis creadis pal svindic. I dincj des bestiis, i sgripions e lis liparis, la spade che si svindiche sui triscj e che ju fische. A gjoldin cuant che lui ur dà l'ordin. A son pronts su la tiere par cuant che al covente. E tal moment just a fasin ce che ur ordene. Parchel o ai vude fin dal principi cheste convinzion. O ai rumiât sore e lu ai metût jù par scrit. Lis voris dal Signôr a son dutis buinis. Lui al proviôt tal moment just a dut ce che al covente. No si à di dî: chest al è piês di chel, parcè che dut al risultarà just tal so moment. E cumò, dait sù une cjante cun dut il cûr e cu la bocje, e benedît il non dal Signôr.